Kanisa ya St. Teresa riteke Katoliki yere parish ya Nyamukenye nigo barigani ugusangirirwa kugusirwa kugwagacha ekanisa asubaigo mumsie hobo gakumugode Ishmaeli Mosota nabaigo uyo kuligekerwa kyobujumbe wabonchari nabaigo mumsie mochole Dorvin Bwali nere baikirana se chinga kicho gukwana nigo babuli abaibuli kwene kibuna nkuru tutabale chimbwa chia wana babona baigo banyare kubasabira asomoika omubuchire wogotonge chisukuru mulikitu Wycliffe Tyson Manyara aroboturwa sinjira yoboikirano ase ogosangireria kwokorigia ebitoki koyagacha ekanisa eyo ya St. Teresa liteke eyo ere inseye parish ya Nyamukenye amarai ao baikirana koyesira MCA ogia kumu Ishmaeli Mosota na ikirana ase miseyo na gukwanira amagenderero buna ayechipara amona amache na boigo ogikeria oboibi natete nga amache narari gochema atari amange sana bua naria na biketangiruraria macha ikokorera piping kodire installation yechi sora twenda tukubeka matari linda macha yechirura go project ni ndagite muyoni imagine yaino elinde besani yaino na injino yoino elinde esikwe tebasa kwa ba interfere ndona ekira ine chigo ja tapu chitwa witeni wetaba muri bajete bagutagura kinyomba butukuba kuba bunera bakaira chita tapu ile yamana beranga ile buberega gusirwa ya yige kubegeria so go toko wikiriye tekyo elinde karo tutagenda gukora magenda baba solution kwane chipara pira gitango chamire paranjire tuabeka chingeni chigwena takoigurwa ni chigana chirochi chonsi ko bachire maintain ase omochando bogotonge bwechi sukuru MCA omochole Delphine Bwali oyo nainde ogerie kero kyobo women lab Kisii County nigo aboli abasomba banyasaye amona abaiboli bonsi banyare gosabera abana barasi chisukuru ase moikomobe ororekanire bwoko iya bwechi sukuru ino abasomba banyasaye sabira abana baito ase chisukuru nanda abaiboli na intwe nje uno mwiboli ngokwano mwiboli ogata banasa na intu toiranire maegake ase discipline abana baito na abarora makoli meiga chimbu chachakire guchenja tikatoitebye generation togo kininereria squeeze tuachakire gukini kababa na kamama mtoto itigo tindia toto banyake igo mobeke kiranya sabana abana baito basarikira se binyugo abana baito basarikire kinyomo cyamapema batigire chiskuru tumanye ko iguri generation kieto gokinya gochibosyo mwanya ko igune gosoli ne ya mwamaliga kokora muri ne gosoli gamutakwaneretia abana woyu bachakire gutusamba nyumba it's important ne kero tugwa kamarunse tigatosabire abana baito nande tubakwanire nande tokorwo umuntu turi gukwana ukure ndabona toretekiranya tigatugambira abana baito torosie generation ya mambia ndocha konyora abaibo kana abarebe omusike Ishmael nera nigo aboli abaiboli banyare gukwanira abana babo anene bali bamenyete aschi boarding tigatosabire si yaito tosabira abana abo tosabira abari pia ne commission yitendeta bari igo problem nero uno moiboli mwana mugaga kare school especially muri boarding make sure mwana watwalire enamba yo class teacher kiumwano pia manyana wanu mwana sukuru gabu ndo mkiagarakie akurara ndo byaye manyanga kikuruko so that nene wali kireko kwa manyana ndi yagarakie ndi yayi Wycliffe Tyson Manyara kulipotera gatembe korwa eward ya Bogiakumu imeye bunge ya Bonchari.